Sekarang mari kita saksikan cerita rakyat Nias yang berjudul Iraono si Sökhi Amuata yang akan diceritakan oleh Bapak Fauzi Sökhi Laia. Waö-waönia si mane da'e. Tekata samösa ba gotalua nono Nama Zoya. Töi nono Sila'i andrö khönia ibe'e töi fadoli. Wa'asökhi sibai gamuata. Alukhö iŵa'ö, "Tebai do. Lö möi do." Ero na la'oni ia, lafatenge gofu heza, ba möi-möi manö ia. He aröu ahatö, he abua aoha na halöŵö, ibabaya manö, lö manö khönia fa'areu. Ina Ama Zoya niha sohalöŵö ba danö. Toröi ira ba halama ose side'ide si yöu ba zinga gatua Hili Göjö. Osera ha sagö bulu nue bulu mawö, ba'a-ba'a, folufu birae, uli hakhi zaku. No lafodasa faoma töla kendruo nisisila nitötö. Ero ma'ökhö fadoli möi molohi fa'atuatua ba zekola. Lau mofökhö i'ositölagö wofanö. Moteu molökhö itörö manö, lö khönia fa'areu. So fitu nga'örö benua wa'aröu nomo zekola si otarai nosera. Manösö, manue, arö keu gatua sege solo lala nitörö. Lö khönia fa'ata'u. He na oya ngawalö kutundru'u si tobali ameta'uö, itaria ba wa'arakha bongi itörö, na so halöŵö khö ndra guru ni'oni ya'ia ba wombambaya. Lafaduhusi tödö sibai wadoli ira samahaö ya'ia, börö me onekhe, owölö'ölö, lö falimo, lö khönia fayaŵasa. Tefaudu me bawa deu. Fao ira wangawuli moroi ba zekola datölu. Me no aefa deu lala aelo. Awönia si darua sotöi wuka dödö ba degufö, labe'e giagiara ira awönia si darua. Lalau manaoka-naoka wofanö yaŵa ba dete gara saelo. Ifanaoka ia degufö, no ahele gahenia si tou. Atoru ia si tou ba mbaho gara, te sandrohu mawö wa'abakha. Ilau moloi me na wuka dödö, itaha ia fadoli, imane, "Böi oloi ofanö. Aine, da tatolo tafazaŵa ia yaŵa." Lahene zinga gara segebua wolohe yaŵa ba ngöfi. Lafehede-hede ia, ha örö dölö-dölö zi terongo. Salöföra. Tefaudu mangawuli nama degufö ba Ama Zoya moroi ba Harimbale. Tokea ira. Lamane, "Hana? Hana?" Imane fadoli, "No ahele ia si tou." Lafahea degufö ira amania, ladölö khö doto, me no afatö gahe. Demikian cerita rakyat Nias yang berjudul Iraono Si Sökhi Amuata yang telah diceritakan oleh Bapak Fauzi Sökhi Laia. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Saohagölö.